Hello, sopite ho, nabonchauvin jan pha. Ina het jing ma bang uvin, tumasang Jiribam thu boina hi. Tuni chan hin, Meitei hijat athi tan, Kuki chapa hijat athi tan ti thu um nai pon na. Ipi le chu, eiho thu jong hi pon, Pathen thu thu ahin na, gal le tol ahin. Ipi le, Kuki chate tuni chan hin, apang det cheh cheh uvin, inam sepai ho jong aga lhung tauvin, tampi tah hi. Anop lou Meitei ten heuvin, tun lan kho kasa poi na. Mi aja, aja hi Kuki samsau alhung tan. Kipa um lheh jengin Jiribam a Kuki chate venbitna dinga amaho hin tha le jung asen uva, sum le pai kipodoh uva, hem le thal kipodoh uva, Jiribam lhang lhung u ahitan. Kipa um behseh jeng amaho pachat lou thei ahipouvin. Ipi le, Meitei te plan hi neokhat sei tun tun lha hi na. Meitei te hin, ani ani a, Jiri Road akihon laisia, CRP, BSF ho ma le keiho, eiho Meitei ho dinga boina umpoi tia. Chance ala uva amaho Jiribam a niseh a che che jeng ahiuvin. Pachat um lheh jeng uve, hijongle. Eimi ho jong hin, niseh a hi Meitei te ambush ti dan hi plan hi igel lou le, tun hung boi go thim tan na, lungset tah in sopite ho. Eimi tah chapa na, Kuki Zo chate, lungset tah in plan gon uvin nang that tei tei uvin ti pa, mipi deilhen ahitan. Mipi a pat na, ipi dinga khatvei le ambush abol phong uva, aban abol lou tam ti pa hi, tun thu hung ging pan kit tan na, WhatsApp hin nang, Facebook hin nang, hoilai hijongle. Ipi le chu, mipi ho thu thu ahipon. Thingnoi mi inei ho, isamsau ho hin. Hoideuva plan agon lai tah ong hi maithei hin chu eihon ha sei dau hitin Meitei te thin ding lampi hi. Anai mama jeng tan Jiribam khopi hi. Vutvai kitung ahitan khatvei dinga tua hi. Aban hi ipi koi hi, koi in koi ipi in lom asat dam ti pa hi pouvin na. Eimi ten Meitei te itha diu ham. A Jiribam Meitei hon Kuki te itha diu ham. Hoilai khoi suhmang peh diu ham, ahilou le eimi hon hoilai khoi suhmang diu ham ti pa hi mipi hon ha lungkham pi pou hitin na. Ajeh asung thu a eiho a field a lut ihi pouvin. Agalkap a kipe ihi pouvin na thengpen a sei dinga. Eiho iha lunggim lou diu. Amaho hin hoideuva Kuki Zo chate huhdoh ding, igam u Phaitol, Tatbung, Sijang, Mongbung, Kaimai chena ho phattecha suhtup ding hi, suhtup peh ding hi atup mama jeng uvin tuang ga veleu chun Jiribam lang eimi atheng tan. Hapta masa chuna chu bazar ana kai khom u ahin. Nidan khat kah a hitia Jiribam chu eimi ho ahin suhtheng uva, tua hi Kaimai lhanga hin. Iti sei tam, refugee camp, relief center, relief camp ahin hon u ahitan. Ipi jongle chuang Pathen thilgon gel mai u hitin, kasopi Jiribam, Tamenglong, Noney lhanga um ho jouse. Koima thase lou hi lai pan diu na. Chule isamsau ho jong, eihon, iha tilkhou lou le, amaho lhasam thei u. Jiribam lhang chu ahung tauve ti chu ihe soh kei tau na, aneo alen in. Train lampi lhunna jouse jong Kuki te, Kuki Zo chate kho ahin. Ahivanga eihon imacha ibol thei nailou ahin, tuni chana hi. Jiribam khopi chu eimi ten aga hal tauve, Meitei hijat athat tauve ti akija naipon. Ale lang khat a sei kit dingin, Meitei ten Kuki te hijat athat be uve, hijat akidnap uve ti thu akija naipon. Kipa um mama jengin hiche Pathen thilgon jong hintin. Ipi hile, eiho hi Zalen galsat ihiuvin, inam sepai ho hi na, aneo alen jong galsat ihiuvin. Sum le pai a hung pang kahepoi, ahilou le, cheng khat cheng ni, ahilou le, tha le jung pan a, acha anao hin sol jong tamtah aumin tuchung gal a ivet le. Eibol dan hi, anal dan dan hi na, Lamka lang eibol chah u, Sugnu lang eibol chah u, Moreh lang eibol chah u, Tengnoupal lang eibol chah u, Kangpokpi lang eibol chah u. Last upai a, Jiribam a Kuki te toh kito ding adei vang uva amaho nang. Kitim jou talou a hitia chu engset khanset ahin bol u ahin. Hiche jeh a chu eimi ho hin kipuna behseh a Jiribam lhang tua kitoupha ahitan. Kitoupha iti tengle Jiribam town hi eihon ihop naipouvin na, lungnat um mama jengin. Meitei te kho hi tamtah hal ding um nalaiyin kei lunggel a hi na. Jiribam a kho tua isopiu Milong lam ho toh, isopiu, sorry, isopiu kati khat. Isopiu Milong lam ho toh, san te nom deuva Bengali ho toh kivop mo uva. Kuki te chung chang thu asei uva, jingkah a cha don khom uva. Nom deuva kihouvin, eiho chung thu ha sei lai tau hen. A sei lai chen uva, eiho ikhoh cheh cheh diu na. Nikho khat le, Assam, Manipur border kho eihon hin toupha diu, lhumlam gamkai, Moreh gamkai a jong, Burma toh Manipur kijop matna, India kijop matna, eiho Kuki chaten itoupha jong ahin tuni chana kipa um behseh jengin, ahivanga Jiribam lang hi kaginchat tah uva le itoupha jou tapouvin na. Ipi le Phaitol, Tatbung, Sijang, Mongbung ho, Tamenglong i hop jong leu, Jiribam vang hi masang lai banga thu hin nei jou diu hi ka tahsan be tapon, ka pona mama jeng in, hiche hi koi khut a kingam ham? Nam sepai gal kap ho khut a kingam ahin. Hiche Pathen in eipanpi uvin tin, Pathen in eigeldoh lou le Jiribam ho akeh khat jong, neo khat jong, inch khat jong inah phah lou diu hitan na. Ponat um mama jeng in, ami asa ho jong hi agam leiset hin dalha ahung jam cheh, ahung um maithei, Saikul, Kangpokpi, Moreh, Lamka sung kahepoi. Hitia kahung kihop thang diuvin aum tan. Kagam u khu alen mama jeng in, nahon neipanpi na jal uva tuchan a hing kahiuve ti jong kahin phongdoh nom in, sopite ho, ipi le. Lamka langa pat ti tau te na, Saikul langa pat jong ti da tang kate. Churachandpur ti teng la melse tan, tulai Churachandpur jong ingai pei tapou na, Lamka Kuki Zo chate lenna khopi itamna pen, Chikim te chenna na. Hiche, hiva pat a tamtah, mihem tamtah, galkap thei, hem le thal hoitah tah nei tamtah na gal kon tauvin, kahin kipapi mama jeng in, chule jana sang pen jong salam kahin bol kit uvin na, vel vel in. Ipi le Jiribam lhang lhung ho jousen jong kathusei namu lou, nahin geldoh diu katahsan in. Nangho lunggel a chu khopi phaicham ahilou le sum le pai tamna gam nahisah maithei u ahin. Hichu hilou ahi sopite ho, kana sei sei tan na. Haosa upa ho chu ve leu chun, bi in, bong in ahilou le go in ho a cheng in ahi nalai uvin. Iti sei ta ham, nangho lungdei banga jong chu neh le chah tui lou maithei, sum le pai jong avat mong mong nati maithei u. Beri, sikhar jong neh jou lou maithei u ahin. Kahethem mama uvin hiche ho chu, ahivanga keihon bolpeh thei dang, panpi thei dang kahin nei deh pouvin na. Ipi le ngailutna jal a, athupi pen khankho natho uva, hem le thal nakipohdoh uva, nangho manchah, Jiri lhang nadel pou chu loupi mama jeng in, sei ding aumpon na. Ipi le Pathen in namangcha uvin tin, akom avel a Meitei kho ho chu nahin chaidoh uva, chule Jiribam lhang a haosa upa Semang Pachong ho nahin tildoh uva, alungsung u nasatsah uva, hitia chu Meitei ho kap ding lunggel ahin nei diu kakinepna u ahin na. Tulai dinmun a hin gave leu chun Kuki Meitei gal hi, Senapati lang ahin, Chandel lang ahin, Tamenglong lang ahin, Lamka lang ahin. Koimacha hi tulai tah kikap um be pon, hijongle jan ni dunga pat hung kipan kit khat ijauvin na. Amun jong chu kaga he tapon. Neocha cha hi amahon eisuboi got jing u, alona jeh het talou hi chu. Hiche amaho lunggel a chu Kuki te hin thina kol thum le le nei diu mai tiu hin. Chu hi talou ahin na. Tuni nga bang thusoh iga mu le, Korounganba Khuman a, Vopi ti pau na, amaho leader pa, Rambai Tenggol leader pa. Meitei lah a jong ahi, chanam khat a hi, sapset chang kiti le, muset chang government a pat a jong FIR kibol khum ahi tan. Hiche ho chu eihon ikimo kipapi diu ahipon na. FIR 500 vei bol khum jong leu, CM toh kitho ahiuve amaho hi na, mi phalou te, Satan lah a jong Satan te ahiuve Meitei ho hi na. Chule kalungnatna khat chu eimi phai sunga Kuki numei Meitei toh kicheng tamtah um nalai in, aja a sim um nalai in. Meitei nakiso gam tauvin, Meira Paibi na join uvin, thuguh laguh najiteu nahil tauvin. Lungnat um mama jing in, Thadou Kuki speaking hi jousen nangai uvin lang. Adeh a Delhi, Mumbai, Imphal a um ho na. Imphal sunga hi ei Kuki chanu tamtah um ahi chu. Paite, Zou, Simte, Vaiphei, Thadou. Meitei esan toh kicheng tamtah nana um ahi chu. Nason nachilhah ho jong Thadou Kuki pao hetalou, Paite pao hetalou, Zou pao hetalou, Vaiphei pao hetalou, Gangte pao tho thei talou. Meitei pao ngen a nahou uva. Example a lai Chingtam Hotel te, New Bazar a hoilang nagei u ham? Eimi nahilou, neinu jong. Najipa Lelen Khongsai, hoilang gei ta tua? Ipi dinga Meitei hi nati? Ipi dinga phailang a napui tam tua? Chingtam Hotel chu example a kahin sei hi o sopite ho. Ei Lamka sunga um, aum kha leu vang Chingtam Hotel neite, nei ngaidam uvin lang na, jing jing la kakimupi ngap chat. Ken ajipa Meitei hi kana ti ahin na, katahsan mama ahi. Meitei dinga. Ahivanga ken, mi thusei kana tahsan kha jeh a, amaho hi ajipa jong, aphungmen Thadou te hi a, ahivanga Vaiphei pao pao hi nati lou, kana tahsan kha thu ahin. Ahinla na hotel lou khu ipi dinga eimi nahilou, tua mi, eimi ho ba chang kit ahi tam na. Najam man gam ahi ta chu. You know, hotel neinu na, Chingtam Hotel neinu jong. Lungset lom mama jingin nachate jong Meitei pao ngen a nahou jingin. Ipi le nang kaseina, nang le la kaseina ahipon. Phai sunga hi Imphal khopi sunga mihem tamtah Kuki chanu na. Meitei esan toh kicheng naum uvin. Kuki te group, WhatsApp group nahin join uva. Thu namu teng leu najiteu thu napeh peh uva. Ipi nabol nau ham che? Mi phung dang Meitei thisan chang ta jong leu chu. Thuguh laguh beh hi najiteu hilda tang uvo. Lungnat um ahi chu tuni nikho hi. Nang Meitei thisan toh nakichen ding. Najipa, natepinu, natepupa nakichat man a, kakihounau, kakihoulimna ho jouse WhatsApp na join uva, thuguh laguh nahilouva, nami nasau, nahung kipatdoh nau, napi napu, penna gam, Zogam, Kukiland, Zoland, eimite jouse tha chimitna dinga idea napeh uva, ipi nabol nau ham, lungset in ngadoh uvin lang. Chennai a pat a kahung doh a chu Mizo numei khat hi kahin kilhonpi chu. "Where are you from?" kati le, "I am from Moreh," ati. Kajinu toh kihou hon chu Mizo pao a. Ama chun ipi asei em? Eimi kadimset nauve. Moreh lang ho jong, Mizo ho kahin, kei hi, kapasal hi Meitei te ahin. Keiho dinga imacha boina umpoi ati chu. Ahile Kolkata airport kahung lhun uva kahol mo ta chu ama. Atahbeh chu ei Mizo hoina chu, Mizo numei khat, Meitei toh kicheng, Meitei te toh. Kimu jou mong mong talou, a number la ding, inquiry bol ding, thu ga khol ding kati jong le kimu jou talou. Lungnat um mama jeng chinu umchan bang chu. Nop thena, easy thena kisei chu. Kei kaboi pouve. Thadou jong, Vaiphei jong, Paite jong tamtah kaum ve phai sunga. Gal um vangin ati chu. Hinge sopite ho, kaga seina jeh chu kapohnat jeh a kahin sei ahin na, kanam, kajat kanam numei ho kademna ahipon. Kajat kanam mi, kathisan kibahpi, eimi, Meitei toh kicheng ho thu kasei ahi jon na. Ana hethem uvin lang ka o na jao le. Hinge tua Zalen galsat hiuvin, eiho, chili namai kikhen nalai uva, phung le chang a kikhen uva, bel le phung a kikhen uva, area area wise a kikhen nalai u le. Kitona mong mong um lou ding tan i gamsung uva, phaten ngaito leu chun. Tua hi, leiset hi kichai ding lam mano ahitan. Rapture in boi ngau ahitan. Hia chu, lungset tah in i damsung uva eiho beh kitoh u hitin, i um umna uva Lamka lang hen lang, Kangpokpi lang hen lang, Jiri lang hen lang, Moreh lang hijongle, kitoh tah in bel le phung, phung le chang ha pan dau hitin. Thisan khat, unau khat, sopi khat ihiuve, tah chapa, tah chanu ihiuve ti pa geldoh cheh leu hen. Tu chunga hi, eiho sunga hi, eiho kikah a boina umlou dingin ti kahin phongdoh in, kilungset u hitin, kisupport jing u hitin, agenthei te panpi jing u hite ti chu kahin phondoh ahi. Jiribam langa gache ho jouse, kanam gollhang ho, nampi a dinga kipedoh ho, galkap ho jouse, lungset tah in Pathen in umpiu hen lang, lolhinna nahin jui jing tau ho. Chule, Churachandpur kiti le kasei khel jin, Lamka khopi janga, Lamka khopi Songpi area a cheng ho jouse Pathen in umpi uvin tin, frontline a muntina Kuki chate chenna jouse a Kuki Zo chate volunteer ho jouse, Pathen Lhagao Theng in umpi tau ho. Kakipah e, kei imalou pen hijongle, ka channel hung ve jing jouse, tuni Sangboi channel, nangho jal a hung khang ahi ti jong kahin phongdoh in, tua 80000 imu diu ahitan na. Ka o hi jan khang lam hitong in na ngaipeh uvin lang, chule ka YouTube vechai jouse chunga Pathen naboh tau hen. Kakipah e, kei imacha hilou pen hijongle, tun lha kahung houlimna hi kasei khel um a nei ngaidam uvin lang, kasei kha um a le kipah tah in nei sanpeh uvin lang. Kakipah e, gam in ama dinga lamkai ho jouse jana sangpen kahin pe uve.